SOSA ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2013 โดยกลุ่มนักลงทุนและเจ้าของกิจการเกี่ยวกับเทคโนโลยีระดับแนวหน้ากว่า 25 ราย แม้ในตอนเริ่มแรก SOSA จะถูกจัดว่าเป็น Co-working Space แต่ในรอบหลายปีที่ผ่านมาพวกเขาก็ได้พยายามอย่างมากที่จะสร้างความแตกต่างด้วยการสร้างพื้นที่ให้เป็นมากกว่าสถานที่ทำงานของสตาร์ทอัพแต่ SOSA ยังวางตัวเองเป็นหับเพื่อส่งเสริมนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีในการสร้างพื้นที่สำหรับการนำเสนอแนวคิดในการทำธุรกิจจัดกิจกรรมเชิญนักลงทุนให้พบกับสตาร์ทอัพเพื่อให้ความรู้คำแนะนำและเป็นเสมือนพี่เลี้ยงให้กับสตาร์ทอัพSOSAจึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมในการทำธุรกิจระหว่างกลุ่มสตาร์ทอัพผู้ประกอบการและบริษัทในอิสราเอลกับนักลงทุนนานาประเทศโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะผลักดันสตาร์ทอัพในอิสราเอลให้สามารถเติบโตไปในระดับโลกได้อย่างแข็งแกร่งและมีพลังค่ะ So what's the idea behind your business, behind the model of SOSA? So the idea was, and that was also the background for founding SOSA, is the Israeli tech ecosystem or the industry in Israel, which is quite large, with a few thousands of players, thousands of active startups, and a few hundreds of key players, VCs, microfunds, angel investors, dozens of incubators and accelerators, tech transfer offices, and more than 350 multinational companies with presence here. Wow. So with all these players here, there was something missing. So there was a lot of peer-to-peer communication, but it was ineffective. And so a few years ago, about 20 people came together, the leaders of the industry, the people who built the high-tech industry in Israel, they came together and they said, let's create a place together where the entire industry can come and do business. Wow. That was it. Some of them, by the way, from competing entities, so managing partners of different VCs. And therefore, it's really a unique collaboration between the industry leaders, and they created this place so the whole industry has a place where it can come and do business. And the result of that was, first of all, a place with a special DNA that works, that belongs to the industry and works for and with the entire industry. And second, they brought with them a big part of the industry. So today we're practically connected to most of the important entities here. So what is your revenue model? So we work with different stakeholders. So we do have startup companies that reside here in the complex. They have to be, they're selected and they have to be accepted in order to be here. And while they are here, usually for a period of 6 to 9 months, we actively help them and support them with their projects, whether it's introductions to investors or supporting their go-to-market strategy. We then have our members club. So we have a whole bunch of members who are part of this platform, for whom we create value by connecting them to the other stakeholders. And well, they pay a membership fee. And then we have the third leg, which are the global players who come here to Israel. And we actively work with them and for them, supporting their innovation programs. So that's the third revenue stream. And what makes SOSA so different from the same kind of business? Well, in Israel, there is no other kind of SOSA. You are the only one? There are several platforms around the world that also bring together different stakeholders. So there are definitely platforms that are doing a great job in bringing entrepreneurs and investors and the market together. I think that doing this in Israel is very special because we have a lot of players here, so a lot of startups in a relatively small territory. So most of the industry is around 1 hour drive around Tel Aviv, Haifa, Jerusalem, Beersheba, and with a very collaborative spirit in Israel makes all this very effective. So there are similar operations around the world. It's a unique operation in Israel, and I think that the Israeli, the characteristics of the Israeli industry amplifies the value that we are able to create here. So what do you have learned from working with many startups over years? That it's not easy. That when the door closes, you have to look for the window to get in. Wow. That no is not an answer, and that failure is not necessarily a bad thing, but many times a valuable experience.
So, any advice that you want to give to anyone who wants to be an entrepreneur? Well, I think that you should really want it, but I think that if you've never done it and it's your first time, there is no way for you to know what's waiting for you and to really consciously choose it. So just go on your hunch, and if you want to do it. But you will have a lot of surprises. For sure. การมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนั้นถือเป็นช่องทางสำคัญอันดับต้นๆในการทำธุรกิจเพื่อที่จะสื่อสารกับลูกค้าที่มีอยู่ทั่วโลกได้ในตอนหน้าเราจะพาไปพบกับ Wix บริษัทที่คิดค้นบริการแพลตฟอร์มที่ช่วยให้ทุกคนสามารถสร้างเว็บไซต์ของตัวเองได้ง่ายๆเราจะไปดูกันว่าพวกเขาทำอย่างไรถึงสามารถเติบโตอย่างก้าวกระโดดจนกลายเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ได้ภายใน10 ปีและเป็นสตาร์ทอัพระดับยูนิคอร์นที่มีมูลค่า1,000 ล้านเหรียญได้ค่ะ